ngawinang wénten minakadi atur pamungun olih titiang ing gumi agung. Pinaka manah antuk titiang. Rumasa kadi pranagata Cokor I Déwa. Mangda prasida titiang kasarengin antuk pelin titiang. Wénten riki jagi ngiring bebaosan linggih Cokor I Déwa, kamanah sampun. Minab wénten bebuat sané patut picayang Cokor I Déwa titiang. Jurusan. Punika sayuwakti pisan Ratu Agung. Sakadi atur puniki pangapih duénipun I Paman Agung. Ping kalih puniki Paman Ngurah. Napi sané mawinan palebur? Wéntené kadi mangkin beli iriki ring paseban Agung. Menawi wénten wecana pacang baosang beli, durus palungguh beli ngrukan pawecana Agung. Lan, Paman Agung pisan masih Paman Agung. Yang titiang Agung. Saja buah cara atur Paman. Masih cara atur. Apa deh karena anaké begelah karena data nakin anaké kok ke Paman Agung. Abesik tetujon gelah karena né madan Saget. Dasar ané anggon gelah wangun saget ini apa? Abesik panguruh ring déwa. Bakti ring déwa, tan manupeng pitra puja. Nah, itu mangkin Ida Sang Dasarata ring sajeroning namun jagat Ayodya. Lamakan sida ini pinaka. Kamanah antuk titiang. Wénten kadi runtuh pawecanan Cokor Déwa dados éling yén titiang. Kadi raja déwata nindu kedumo. Wénten kadi linggih Cokor Déwa nyajar ring jagat Bali, boya ja tios. Wantah panglingsiré marauh saking jawi. Ida pragayang Brahmana mawinan sida mijil ring linggih Cokor Déwa. Dan surud-surud Cokor Déwa nglarang sané kabaos pamargin yasa kerti, yasa. Ména besik, piteket gelah sing ada lén. Pang sida nyan Paman nyobiahang ke suang-suang désa. Dané jero désa patut ngiket né madan catur pariksa. Sama dana beda dana. Né anggon dasar awig-awig pang sida langgeng. Jagat gelah di pamektas di jagat Swecapura jana. Pang yén adi né kéngkén yang hitungan duit. Sakadi baos beli kadi wau. Punika wantah madaging pisan. Beli dados sang nata-nata kaliutan murid kang suparikan. Beli sampun wikan ring tata titi sila kramaning dados sang nata sampun beli pawikan. Yén kadi titiang, wantah asapunika kemaos sané atur titiang pamekasane mangkin, asapunapi malih kayun beline? Adi, dong udiang kadi asem. Dados wénten. Sayuwakti, dados wénten. Dong dadi tawah penampilan. Man, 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 mirip. Sadurung titiang matur, gayang sembah palumpah. Manut titiang sekuning lagi. Titiang buyut tios, banyak dué saking Selat Arjuna, titiang saking Adang titiang buyut tios. Saking sepuniki, buyut tios dipun désa. Né awanan tombén anaké butuh paman mai tangkil ka jagat Suwiti. Uli di nusu. Mirip ada di lakar. Paman. Wénten jahat bisa pada kampung, jangan ngaran. Pinaka jagat Bali. Oh iya, iya, iya. Kawéntenan mangkin pajak ring sakebiah parek, sangkaning krianing patih pagau, ngiringang ida daweg. Hah? Nah, jani itungan paman kénkén? Yéning dados manah titiang mawali mangda jagat pusaka kita, titiang nunas kanti ring anak Déwa Tawang Agung. Nah, Paman Ki Bungdésa ya. Yén kéto ngantos Paman. Nak suba kersa nang gelah. Walau Paman sendiri oleh Selat Segara. Nah, yang Paman sebut, oh, itu lunas usulan yang benar. Supaya titiang lendang iriki ring Sima Buana gelah titiang. Supaya titiang pertama di titiang. Terus, terus. Jero lah. Yén kéné nyan unduké Paman, ditu di Nusa. Wah, sangkané i dalem Nusa. Nyalanang angkara muka Nusa. Né sing patut gelaranga. Paman jani pangidih Paman deh. Paman aku. Ayo, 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 titiang. Jani wénten di jero Indonesia, saking jagat Nusa, jani nunas mrekanti majeng ring Déwa punika Bapak. Sampun bawanan riantukan panjak saking Nusa wantah. Oleh kéné, Pak. Sawiréh yén pinahan gelah ada silih sami dadua. Abesik ia I Ngurah lan I Putu. Dadua I Ngurah. Kuala yén pinahan gelah nyapa. Yén Jelantik Bogor nak suba uruh né madan Raja Niti. Dadua uruh né madan Landur Dara. Né Jelantik Bogor né jani lakar utus gelah. Nandingin kawisésan ia I Dalem Nusa. Mangkéngkén mirip. Mamitang lugra titiang. Kadi pawecanan Cokor I Déwa wantah. Wantah ring tembang kadi. Dados purun titiang aturang jaga pungkur ring inggih. Wénten kadi ipun I Ngurah Jelantik, kadi pianak titiang mano kuning. Bas wau nyanipun nglarang sané kabaos pawidi-widana, yén ring jabang wau kabaos nayun sané kabaos. Ira-ira daan napi malih ring Selat Segara, jagi Cokor Déwa ngutus mila kadi pianak titiang. Kabaos pusaka, durung langkung ring auku. Nglarang pawidi-widana, dados mapamit yén titiang, mangda nénten sangkaning pianak titiang, mawinan kadi letuh wénten aja. Iya. Yang itu apa kurang? Matur ini kok. Anak ya. Bagi anak Ngurah iya. I Ngurah Jelantik. Aturan cai keliwat merasa cuntaka. Cai mirip Sunawa. Yén anaké sang alaki rabi, yén suba kawéntenan, kawidi-widanan, apa buin, kapuput dening Sang Ratu iku, sinah suku madan. Lut letuh iya. Baru iya kadi gegelaran Sang Ratu. Kéngkén tu malu. Bang suba pianaké nyalané madan pawidi-widana. Kéwala. Manut ring pamargin agama. Yén sing kadi lintangan petang sasih kabaos letuh pamargin. Ni mara auku pianak nglarang ni madan pawidi-widana. Katundén beli kesat. Beli mirip nawang. Yén kéto pemesut raos Ngurah. Kena bang. Beli narka. Pemesut raos Ngurah. Oke, ya. Kena wana. Mirip kena Ngurah. Bang iya Ngurah Jimbaran. Margin puniki jagi panjangan Cokor Déwa nénten sida pamekas. Riantukan Cokor Déwa pinaka tedung jagat yang kamanah antuk titiang sakwalya kadi Widi Sekala sané nguasa masih pangéndahan jagat. Cokor Déwa sané patut jagi muputang wicara. Nah, Paman Ngurah. Kéto masih Paman Agung. Sing sandang jani Paman bakal merebak ajak. Pamekas sané jani. Akéngkén pamutus rencana Ida Beliang Dewa. Saking kena masih Paman sepilu. Ayo jamu. Pamekas sané Beli sampun sané makan ngayuni. Gumantiné sapasira gumantiné sané pacang nglungguh mrika penjaga dosa. Mangkin beli sampun mutus bicarané, ya, Bung. Nah, kéné jani, Paman. Yén Paman lantas merebak di Déwa, sing bakal marabakan gaé. Cutet pamutus kayu gelang. Pinaka tedung jagat, jagat suci. Mutus ring jagat niatang di dalem nusa ke jagat. Jani Paman mutus gelang. Alohan iya murah. Berarti pasti tetap di jagat. Ini sampun dateng kadados pemelen di kayu pangiang yang titiang. Ring galah kadi mangkin, dados pramangkin Palungguh Ratu nitah padéwékan titiang gumanti punika tangkil minab wénten wepuan sané gumanti pacang ketiga ring padéwékan. Di tepangané jani, rasa Elang. Sendiri jani bukan akan nandingang kawisésan yo di dalem. Apa maksud itu? Wah, murah celaka lantas. Rasa nak yo i dalem musuh. Udah. Sadurungnya titiang nglungsur sumapura. Boya ja sangkaning manah titiang langgah-langgahné nampes kuat titiang. Yén nika manah anu kantun makéh paudana tanda mantri sang sanukia sané kalintang mautama, sané wikan ring sajeroning payudan ring sajeroning ranang. Yén nika manah antuk titiang, becikan sané Ah, yén atur murahé nak amur tepungé makeber mangkin. Kaluihan iya i Paman Agung, kaluihan iya i Paman. Yén pradé i Agung kawan murah, yén ning apik. Kuala di tepungé jadi. Iya, murah semuanya. Ini suwiré kadén bicara. Né pinaka pajenengan jagat suci. Lima pesengan keris Kanjeng, Kanjeng Menteri. Né wenang punduk murah. Sayaga murah lakar mancik urip iya ing dalem. Énang kénto, gelah lakar setata prasitiang anaké. Lamakan sida langsung. Napi sané sampun prasida kapraja sané marupa pajenengan sing suci pura. Gumanti pacang pundut titiang, bakal titiang berjuang. Nyujur samudra segara, pacang punika mamargi ring Nusantara. Nah, dumadak dumadik, nglaraken antuk panjenengan Puri Sri Cempura punika. Prasida yakin titiang pacang ngasorang mangutin praratu sané wénten irika ring Nusa Penida, makadi Nah, yén kéto rasa kayu paké dalam. Jadi, jadi ada di lakar. Tekén Lurah. Setorné nyén Lurah bakal turun ka Nusa. Lan mataki-taki manut. Kéwala, dén nyén sampun ngrastiti bakti tekén Ida Sang Hyang Parama Kawi. Utamanipun tekén Ida Betara Kawitan. Pang sida labda karya yang pajalan Lurah. Gelah masih kéto ngrastiti. Sapunika pacepet. Maka kalih puniki Ratu Déwati sareng istri. Gumanti pacang anggé titiang pinaka wekeng piteket punika, mangda prasida antah pamargin titiangé, mangkin titiang gumanti pacang nyayagayang sarana piranti minakadi jangkoan pacang nganggé titiang nlintasin samudra segara nuju. Pan, Paman Agung itu masih Paman. Pan, jadi Paman, utuslah diri di rumah. Kéngkén yang ban, ke jagat, kéngkén yang ban. Pan, sini langgeng ya. Murah, suwirih suwun gelangnya tuh. Jadi, ras titiang pejalan di sudah paling nandungan dalam dusun. Lah, kuala di belengan jadi deh kurang kerapati nah. Sing awanan tuh begitu. Apan atur beliné, arsang idup kén anak agung di belengan janiné. Ngurah, da pasangan parisesa. Apan Ida Anaké Agung, Sang Murdaning Jagat, mula unang, andicin, pantes, lakar magutin, musuh. Yén kéto raos beli, tan bina cara beli ngentungan batu rakas matali. Alih guna angsal, bilih-bilih kadi rasa ngenén angsal di patungan. Jawab ini. Apan beli pinaka ring Triana Patih Agung. Kadi rasa tiang di betén tongos beli. Liu beli ngalih kadi ngelah kominah. Kéwala inget, tak? Pang sing bena dadi ring Triana Patih. Jeneng degen kadi rasa ngelah. Kéwala kominah beli cekatan. Apan memedang kadi rasa bibih beliding, tiang karena dosa karang pandang. Nah, kan sini udah bunyi. Dah. Nyak isi ambal pasukan déwék ki. Murid Yai Ngurah, Jelantik, utus ka muka jagat Nusa. Lakar maguting ia I Dalem Nusa. Ayo, Mbah. Sinah I Dalem Nusa. Lakar sida kepada Jelantik. Sayang kapining ragan. Kayuakan yang baik yang terasa tangkah tuli. Ngenehang paundukané ané lakar ngempet. Malarapan daging peparumané sugeng. Apang sida netatas manah. Beli katitahang olih Ida Anaké Agung. Mangda apang prasida nyengguling nyujur jagat Nusa Penida. Tetueknyané tusing jadma. Beli katitah marbutin praratu minakadi Ratu Dalem Seniang. Yén dados pinunas, sampunang, sampunang rindu ngamrika manusa punika. Yén mangkin beli pacang lunga mrika. Mila mula tas wau kalih rahina titiang ngiring anggan mriki jangkep kalaki Ratu. Napi-napi panados titiang mriki. Sampunang, sampunang. Nah, Ayu. Mula saja sakan buka begitu nyegara atur Ayu. Kéwala. Yén kekeneh ban beli. Bén pradéné beli. Tusing yang lakar kema nyujur Nusa Penida. Langgah-langgah nyén beli kapining Ida Anaké. Yén beli kema ka Nusa Penida, lakar magutin praratuné kalintang pradnyan, adiné sanget tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasang kapining ragané. Beli Ngurah. Yén yukti beli tresna ring anggan titiang, icén-icén titiang nyarengan beli lunga mrika beli. Napi panados titiang niki? Ring sareng pepatihan. Beli nawang kéngkén kasujatianné keneh Ayu. Ayu ngrasa yang itu masih beli. Bagaimana nyén Ayu? Yén Ayu lakar bareng nyén kemu. Ring pasianan ring ranangan. Ayuné olah istri. Beli sing sida nyén berjalan. Mana miyuh kita kadi tiang ring anggan beli. Iya, dia suci yang memasen patung. Icén-icén titiang nyarengan kotane beli negeri. Ayu, pepineh beli marep kapining Ayu. Judak ras titiang pesan pamargin beliné. Ras titiang Ayuné lakar bekelan beli kema ka jagat Nusa Penida. Kadi rasa budal tanpa pamit naké pangaji ditu di peparuman nyai. Apan ada rutuh pawecanan Ida Anaké Agung. Pang prasida nyén Ngurah ngaturang ayah pinaka piranti, pinaka anggén kuanggén ritatkala jagi nunas pinukadi linggih Ida Dalem. Kéwala inget nyén aji kapining pajalan panglingsir Ngurah. Dugas ajin Ngurah kautus kemu ka Jawa nyén cening. Ulian kadi rasa baat nyén ajin I Déwa. Kadi rasa ninggal minakadi istrin. Kantun mobot nyén cening. Tan suka bakal mayuda. Awanan rumasa pembanding pembanding. Ngantos cening nyén sida Déwa Kas ngijil mai ka jaga atu. Sida nyén cening mabekel adan, né madan Ngurah Jelantik Bokong. Ulian mabokong nyén adi. Kéwala kéné nyén. Gegelaran i manusa sing ada lén. I déwa kutus ka jagat nusa sing ada lén nyén cening. Cening mélanin jagat Baliné. Apan i déwa tosan ksatria, dija nyén tongos déwa, yadiastun mati nyén i déwa di Baliné. Sinah swarga bakal manggih i déwa. Ida nirgawe nyén i déwa, terahang ksatria, sing bani bakal masiat, sing bani bakal nglarang payudan. Ri pangandikané mangkin, rumasa nyén titiang. Napi sané sampun prasida kapangandikan olih Ni Aji. Piteket-piteket pawarah-warah. Titiang sané rumaga garbaning satria mahutama. Titiang gumanti pacang nuut satinut ring linggih Ida Anaké Agung, satinut taler ring pawecanan Aji. Kéwala pangidih Aji abesik nyén cening. Da pesan nyén i déwa nuutin sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kutus ka jagat nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala mirib prajurit kang ngiring dané. Mawinan pejah nyén cening. Yén i déwa nglarang né madan Darma Yuda sing ada lén cening. Majalan ka nusa. Madarsana nyén bena, ngandap kasor nyén bena. Pang tawang i déwa. Apan mawit Ida Dalem Nusa, mawinan Ida Sang Hyang Pramutita, Sang Hyang Pramakawi, yén nganutin, yén yadnya angetin ing sida nyén cening bakal. Inggih, Aji. Saluiring piteket lan pawarah-warah Aji. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang miturutin. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang nglaksanayang. Dumugi malarapan panjenengan sané sampun prasida kapicang olih Ida Anaké Agung. Prasida taler gumanti magutin praratu malarapan sangkané. Kéto masih cening Ayu Kandéh. Yadiastun rumasa nyén kakeneh ban Aji. Mara nyén i déwa nyalana né madan tresna asih kapining Ngurah. Kéwala, gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba beli déwa né pejah nyiramang gandum, sangkaning cening masatya nyén cening patuh cari sempit. Duur nyén cening padaduanan, yén suba nyén cening nyalana madan tresna asih, to né utama cening. Yén dados pinunas titiang, bagian-bagian titiang pacang nyarengin beli Ngurah mrika ka nusa punika. Mangda becik sareng-sareng kaon sareng-sareng. Icén titiang sareng. Icén titiang sareng. Depang nyén nyadi ngrastiti tiang pajalan i déwa nika. Marap madik sangkaning pasuécan ini, sida nemu bagian jeneng kakang Mas. Yén lamun tubuh piteket I Aji, rasa jengah héran nyén keneh beli. Adi suba kalugrain nyarengin beli lakar.